ГӀийнех литература хьалхара гӀа боаккхача хана Мальсагов Курас Заурбекаца, Беков Дортхаца Темботаца болх беш хьо хиннилга, цу ханах лаьца хьайна дагадоагӀачох дувцал. ХӀанз 70 шу даьннад. Воккха хиннав, новкъа дале, цунах дӀа хӀама дац. Сона шера дагадоагӀа гӀалгӀай литература эггара хьалхара гӀа баьккха. ГӀалгӀай меттала йоазув дешар вӀашагӀделла, абат арадаьккха, шоашкара хьокхам луш, хьалхара литературни произведенеш язъяь, гӀалгӀай литература дӀадоладаьраш Мальсагов Курас Заурбек, Беков Дордахай Тембот, Мальсагов Дахи Досомар. Цул тӀехьагӀа цу ткъоалагӀча шерашка дукха ца вовзаш царех дӀакхийтар со а, соца цхьана деша баьгӀа са новкъостий Озиев Ахьмад а, Озиев Салман а, Вязиков Бахьауддин а, Муталиев Хьажбикар а, оаха хӀаране тхо тхой кхы йолча тайпара дӀахо баьр. Эггара хьалхара хьа литературни произведени кепа теха ара маца яьлар? Эггара хьалха литературни произведени кепа теха ара яьлар са 27-ча шера. 1927-ча шера Вязиков Бахьауддинаца цхьана язъяь повесть яр из, башха йоккха йоацаш, шин кхаьннамара «Серло» тӀа араяьлар. Цул тӀехьагӀа фельетонаш дукха язйора аз газета. Нана лаьтта. Шоаш гаьнарча мехка болхача хана, са даьша чулхе бустам чу дехкаш кхаьхьад тхо сийдола са наьна лаьтта. Яндиев Жамалди дешаш долаш. Ӏаймачара, гаьнарча мехка водаш, чулхе бустам чу дехкаш кхаьхьадац аз хьо. Нанас накха хьокхаш, биргӀан когаш лувдаш, со лийнна са хьамсара лаьтта. МӀаьдий пахашка юкъе хьаьшадеш, чий дехкаш кхаьхьадац. Е из хьекъа жай санна, чиллан кӀаргех кач эхкаш леладаьдац. Аз хьо леладаьд са нана лаьтта, даьша хьаьнала къахьегаш, хьоцара тӀадамаш легадаь са ГӀалгӀайчен лаьтта. Мел гаьна валарах, хало атто кхачарах, сомах набарах хьо ца къасташ, цадаккха фу санна сина эшаш, аз хьо даим деррига а сай дег чу леладаьд. Лоравелахь, чувахавелахь. Вахар Ӏа со лоравелахь, са даьхено ший дош аьлча, къорахуйгех, мехка моастагӀа духьалваьлча, зовзахуйгех лоравелахь, лоравелахь. Вахар Ӏа со лоравелахь, хӀуттарайна цхьанна сага моттахуйгех, гунахь доацаш сага дега бохам бейгех лоравелахь, лоравелахь. Вахар Ӏа со лоравелахь, зуламерча харцон низа мутӀахьахуйгех, къинах даьнна Ӏамаж цӀекха бӀаргагуйгех лоравелахь, лоравелахь. Вахар Ӏа со лоравелахь, наьха оагӀув бадаболча воча хӀамах, кура лоамаш кхараргдолча доссамалах лоравелахь, лоравелахь. Вахар Ӏа со човхавелахь, хало еча, денал деха узам боале, со Ӏа сайна деча диках сонта воале, човхавелахь, човхавелахь. Вахар Ӏа со човхавелахь, накха хьокхаш кхеваь нана йицъе воале, ГӀалгӀайченах цхьанна хана безам боале, човхавелахь, човхавелахь. Саг ираз яхар. Саг ираз. ДогӀан хьисапе сигалара делхаш дац хьо ираз, чӀимаш санна лаьтта хьалдувлаш дац. Эска фент мо демийлара корош дац хьо, чкъаьра санна саго хи чу доаккхаш дац. Ираз хьо доал саг кулгех, хьо хьакхоллар, хьох саг кхевар балхах доккха кулгаш да. Дог ма Ӏабба къа а хьегаш, шийгара халкъа беркат доалаш вахар саг ираз да. ХӀанз, Даьхе. Дог ма Ӏабба беркат хийца, бӀарг ма кхоачча улла мохк. океане оагӀув лийца баьржа уллув боккха мохк. Фуд дунен тӀа кхы хьа маьхе, ираз, гӀозал хьоца гу, са мо езаш нана даькъе, Ӏа сай дег чу сона гу. Хьамзат, хьа кхолламо чӀоагӀа новкъостал ду тахан язде дӀаболабенна язъеш болча къонача поэташта, писателашта. Царга фу ала ловр хьона тахан? Царга оаш яздеш дола хӀама, оаш яздеш дола произведени хьалха шоай дегах чакх литта-литте, цул тӀехьагӀа язъе ала ловр хьона царга. Къахьега ала ловр. Атта болх ботаргех дӀакхета ала ловр хьона царга.